Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorá uggwá bái, aijja ARM TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kessú ingilla ziín niki añárar Bormár tún wafes Mog bagi ókkol bec adiyar Bandorbonor modé aiyóre trading lodde, ar ingilla Bandorbonor beca beci trading ókkol loiyóre wafes Arkanor bútore lorai goittó zadde inor babote, ar yar bade ziín niki ingilla Bangladecor torfó, hókumotor torfóttun ingilla ziín niki Awami Ligor zedún niki ingilla neta ókkol asé, inore bec adiyar ingilla tarár torfóttun ar ingilla action loi zadde, yíanor babote. Ar yar babote ziín niki ingilla kessú añárar bidecor hóbor loiyóre yó onorár muúntu hoiyúm buli acá gorír. Foilla sátor modé ziín niki oinno oinno decóttun wafes Arkanor bútore bec adiyar ingilla ziín niki Arkanor bútore Mog bagi ókkol goillé de asé, ítarar torfóttun ingilla ziín niki trading ókkol aró ingilla mozbutor sáte, ar ingilla fóusi mozbutor sáte goli gorí faribálla buliyóre ingilla bec adiyar taráre ingilla Bandorbonore kúlai aníyore trading dedde, ar ingilla Bandorbonor Mog ókkol trading loiyóre wafes Arkanor bútore bec adiyar lorai gorédde, yíanor modé beca beci tarár torfóttun mozbutor sáte Arkanor bútore lorai goríbálla buliyóre ham ókkol gorí zar. Ar yar bade ziín niki ingilla kessú military ókkole bec adiyar ingilla Rengun rajdánor modé din bodin ingilla ziín niki hátiyar, ar ingilla mizail ókkol, ar ingilla lorair ziín niki jet plane ókkol, furafuri ingilla ziín niki drone ókkol, dhoóñr dhoóñr drone ókkol, ar ingilla odot boi tákiyóre ingilla bec adiyar ingilla ham gorí fare de drone ziín asé, inore Arkanor bútore Mog bagir gáñthir modé maribálla buliyóre military torfóttun furafur kucíc gorédde, yíanore yó zanai giyé. Ar yar bade ziín niki ingilla Borma 20 zon foijjonto Mog bagir torfóttun dóriyóre ítarare bec adiyar aikkap cóukter modé dóriyóre wafes Mondure dhaníyore ítarare furat diyé buli hoiyóre ingilla ziín niki Mog bagir uggwá midiya asé, íbar torfóttun leikké de yíantu zanai giyé, MRC zibá asé, íbar midiyar modé leikké. Ar éçe bútore hoódde ítara Borma ko military ziín niki Min Aung Hlaing or manúic, ar ítara bec adiyar Mog bagir ziín niki organization asé, íbar loiyóre ítara mukabela goré, ar yíanolla buliyóre ítara añárar loi mukabela goittó aiccé de thaimor modé añára Mog bagir torfóttun dóijji buli hoiyóre ingilla hoiyé de yíanore yó zanai giyé. Aró ítarare bec adiyar ingilla zaga ba zagar modé loi zaiyóre ítarare ingilla furat diyé hoiyóre ingilla Mogor MCR torfóttun leikké de yíantu zanai giyé. Aró yar bade ziín niki ingilla kessú Bangladecor modé bec adiyar ingilla Awami Ligor ziín niki ingilla, ziín niki member, chairman, ziín niki ingilla age Hasina bir thaimor modé ziín niki ingilla hókumotore ingilla goijjíl asé, ar ingilla hókumot solail, ar inore joldittú joldi ingilla bec adiyar ingilla tarare ingilla information ókkol loi loiyóre ingilla bec adiyar pablikor uore ziín niki enzam ókkol goijjíl de asé, inore mozbutor sáte ítara goijjíl, kintu honó thaimor modé hókumot, BNP r hókumotor torfóttun furafuri ítarare dóriyóre action loibó de yíanore yó zanai giyé. Ar yar bade ziín niki ingilla ziyán niki muckali zaga asé, yíanor modé ingilla guli duar ingilla walic bana de ingilla kessú ingilla kummani ókkolore só zon maincóre Bangladecor armyr torfóttun giraftar goijjé de yíanore yó zanai giyé. Aró yar bade ziín niki tará torfóttu hoódde, añára ingilla zedún niki ingilla decor modé ingilla oinno oinno Bormat ingilla kempot ingilla Bangladecot zedún niki ingilla gun group ókkol asé de asé, inore añára bica kina gorí, ar añára inore, in añára training loiyóre añára cíkki, ar inore añárar torfóttun bec adiyar inore banaiyóre añára nizor fet solai de, añára aijja honó lorai gorí de no, kintu añára nize baze banai bade nize baze ingilla ar zonor beci tiañ foicá loiyóre añára ingilla fet solai buli hoiyóre ítarar torfóttun ingilla juab diyé de yíanore yó zanai giyé. Aró yar bade ziín niki Bangladecor torfóttun ingilla ziín niki ingilla 50 zon foijjonto maiyafuain morotfuain Malaysia zaibolla buliyóre ekkán bot loiyóre Thennaforinttún bec adiyar ingilla bot ekkán bair óiye. Ar buçí yíanor mazé becá-becí maiyafuain, gurafuain, morotfuain ó asé dé yíanoré yó zanai giyé. Aró yárbaade ítara íngilla buçí yían íngilla bair óiye dé aijja 7 din foijjonto. Ar yárbaade ziín niki íngilla Thailenor doijjar ar íngilla Indiyar dháhare loiyóre asé dé íngilla Guwahati mazé buçí yían zaiyóre íngilla mari diyé goi, kintu ítarattún íngilla tel fúranor zoriya ítararé íngilla ehóno basa loibar honó rasta nái. Kintu muúmikká ítara zudi ar 2-3 din táke dé óile beggún mori zaibóu buli hoiyóre íngilla buçor eggúa mazíye íngilla eggúa báiyoré information donor zoriya añárar hañsé report goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yárbaade becá-becí íngilla aró eggúa maiyafuaré Baluhali Camp 9-ottún ar íngilla zibá niki Hasina, íbar bafor nam óiye dé Ali Johar, maar nam óiye dé Gulbar. Ar íngilla maiyafua íbaré íngilla nize Malaysiat loizaiyum buli hoiyóre íngilla Teknaf mazé aijja guñça 1.5 mac foijjonto íngilla loigiyé goi, loizaiyóre íngilla becadiyar maa bafor loiyóre totaluk goittó nodé, kintu íbattún Bangala thiañ 3,20,000 foijjonto íbattú thiañ mage dé. Yíanolla buli maa bafe maiyafuaré súraibálla honó rasta nái buli hoiyóre íngilla taró family member ekzone añárar hañsé report goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Aró íngilla ziín niki Bandarbanor Naikkensori Sokoriyar eçé becá-becí íngilla BGB torfóttun íngilla ziín niki Mog ókkol loiyóre aziya becá-becí uggúa operation soillé. Ar íbar mazé becá-becí íngilla Mog bagi ókkole, Mog ókkole becadiyar Bangladecor hókumotor uore hámela gorí dibálla saiyé dé yíanor mazé becá-becí Bangladecor hókumotor torfóttun furafuri taráre action loibálla buliyóre hoiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Aró yárbaade ziín niki íngilla zibá Jamati leader zibá asé, íbar torfóttun Bangladecor uore ziín niki enzam ókkol ódde asé, ziín niki hóraf ham ókkol ódde asé, iínoré zoldittú zoldi hókumotor torfóttun takiyot gorí za foribóu. Ar íngilla Bangladecor Dhaktor Yunuse íngilla ziín niki añárar dhoóñr dhoóñr alem moloi ókkoloré, íngilla dhoóñr dhoóñr mosjid ókkol ar íngilla Kuran háfesor ziín niki asé iínoré becadiyar íbar torfóttu diyan dóriyóre ar íngilla becá-becí ar íbar torfóttu diyan dóri zadde ar iínoré modot gorí zadde yíanor mazé añárar torfóttun íbaré becá-becí welcome. Ar íngilla muúmikká ziín niki dhoóñr dhoóñr alem mari félaiyé dé, ar íngilla dhoóñr dhoóñr moloi sáb ókkol mari félaiyé, íngilla Hasina bir thaimor mazé íngilla modarasa ókkol kúli no fare, ar íngilla dhoóñr dhoóñr háfes Kuran ziín asé iínoré bondó gorá foijjé. Yíanolla buli añárar torfóttun becá-becí Dhaktor Yunusoré welcome. Ar íngilla zibá muúmikká íngilla election óibo íba zasé muúmikká aró 6 mac 7 mac asé buli hoiyóre íbar torfóttun ekarar goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yárbaade ziín niki íngilla zibá UN or nomaindar ekzon íngilla zibá Bangladecor Prime Minister Dhaktor Yunus asé, íba loiyóre zibá niki Tin Tin Lewin buli hoiyóre zibá asé UNHCR, ar íbar torfóttun ziín niki Tripura RRC zimmadar loiyóre yó dol óibo. Ar ér bútore kemor mazé íngilla becadiyar íngilla zibá niki bic betálla zibá niki íngilla dabai maincóttun íngilla biyaram ókkol ar íngilla sibu ar íngilla ziín niki biyaram ókkol solodde asé, iínoré becadiyar ítarar torfóttun ar dabai ocúd gorí zaibálla muúmikká ítararé modot goríbálla buliyóre íbar torfóttun becadiyar kucíc goríbo. Ar yárbaade zibá niki íngilla becá-becí aró íbar torfóttun íngilla hána fina ar gór duar luksan óiye dé ar lasabora borbad giyé dé iínoré thík goríbálla buliyóre íbar torfóttun íngilla 20 dholar foijjonto thiañ modot goríbo buli hoiyóre íngilla wada namakkán diyé dé yó asé. Ar yárbaade ziín niki íngilla Malaysiar hókumotor torfóttun becadiyar Rohingya ókkoloré din bodin íngilla dóri dóriyóre ziyólor mazé gólai dedde, yíanor mazé Rohingya ókkol becá-becí perecani zahér goijjé. Ar íngilla tará Malaysiar mazé íngilla nizor decót táki no fariyóre íngilla duwa kessú thiañ foicá hamaiyóre ar íngilla nizor maa baforé solaibálla buliyóre oinno decór mazé zaiyóre íngilla foicá óri hamaitó giyé dé ettór mazé Malaysiar hókumotor torfóttun zoldittú zoldi íngilla Rohingyaré dóri dóriyóre ziyólor mazé gólai dedde Rohingya ókkol becadiya zongolot ar íngilla zongolor mazé táka forer. Ar íngilla taráttu hána fina loiyóre ar íngilla ham horos goríti. Ar ítara ziín niki motor ókkol asé, iínoré dóri dóri hókumotor torfóttun íngilla loizar goiddé, yiáno uggúa Malaysiattún báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yárbaade ziín niki Malaysiar mazé ham horos íngilla becadiyar homanor zoriya, Ar íngila thiañ foicá íngila beca diyar barónor zoriya ehón manúic ókkolóttun íngila hána fina loiyóre ar íngila solafira goitté beca beci mockil óiye buli hoiyóre íngila beca diyar hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar bade zibá niki Iranor zibá niki armi jeneral uggúa mari félaiyé, ibár bodolaré íngila Israilor modé íngila Iranor torfóttun beca diyar uggúa aijja tin zon foijjonto Israilor armi jeneral tin zonoré sáf gorí ek hotát mizail maijjé dé éçe bútore tin zon sáf gorí kiliyar hótom ói giyé buli hoiyóre Iranor hotá hoiyá nomaindar ekzone hoiyé dé yíantu zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyí dé yíanolla beca beci.